Lakad na. Hawak-hawak ka. Paglipat ka, hawak. Yung kamay muna, lipat ka. No? Yeah, tapak. Tapos hawak ka na doon sa bago. Opo. Tapak ka dyan, tapos lipat ka na ng kamay. Isa-isang kamay lang muna. Yan. Tapos, yan. Yung ganon. Go, Rayleigh, go! Go, Rayleigh, go! Go, Rayleigh, go! Galing, galing, bilis! Go! May timer yan, may timer. Tapos dito, oh. Baka gagalaw-galaw to, oh. Go, Rayleigh, go! Ayos! Oh, galing. Oh. Go, Rayleigh, go! Go, Rayleigh, go! Ah, madali na yan. Hawak ka lang lagi. Yan. Go, finish line na. Oh. Tapa ka doon. Yan, hawak. Isang kamay lang lagi. Nakapila naman. Doon ka naman, doon. Opo. Ayaw mo yan. Isang kamay lang, isang kamay. Hindi, ibig sabihin, dalawang kamay dito. Dalawang hawak. Tapos dilipat ka, bibitaw ka. Yan. Tapos hawak ka doon sa isa. Sakit. Ang hirap. Go, Rayleigh, go! Daya! Daya! Yan. Gulong. Uy! Hindi naman buhay niya, hindi naman ganyan yan eh. Akit ka na, tas palito ka na. Parang dito yata unang step eh. Opo, dito. Ayun pa, marami pa palaro, no? Puro ganon. Go, Rayleigh, go! Pagulong ka na siya. Wala, para kang gagamba. Galing, very good, very good. Tapos na. Yan, paikot yan. Sige, bye-bye. Bye-bye ka na. Ay, meron pa! Iba naman yan eh. Sige. O yan, kaya mo yan. Ay, hindi, dito ko na. Kahit saan mauna, bahala ka. Ala, ano kaya? Go! Ganun din, sa isang kamay naman. Ang daya. Daya. Bilis ah. Daya. Alam mo. Dahan-dahan lang. Oh. Yeah. Oy, dadan. Go! Wala ulog. Dito naman, Rayleigh. Dito naman, bilis. Dito. Baba ka na dyan. Okay ka na dyan. Bye-bye.